Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, ib sij huam xwb os, ib pliag ntshis lub ntuj twb tig los rov qab los txog ib zaug lawm, nplej siav lawm. Kev ua neej nyob toj siab ua teb rau toj roob hauv pes, nplej tshawv too ziab pag tshaws li no lawm lauj. Nyob tau tej roob tej hav rau puag pom tej lub caij no ces qab nqos vias quaj xiv nqis li nqiab rau txhua txhia chaw txhua cheeb tsam lawm lauj. Tiam sis nyob rau peb teb chaws no ces neeg coob coob muab toj roob hauv pes zoov nuj txeeg zoov li xiab ntov tas lawm ces nej kab mi noog tsis tau chaw quaj, do dus li no xwb, nplej ziab pag tshaws li no los twb tsis muaj ib tug kab ib tug noog quaj li nawb. Tsuas yog pom nplej cov laim txias cua tuaj, nplej ntaus cua ntxiag, nyob li yog muaj tus txawj kwv txhiaj txawj kwv huam txawj qeej txawj ncas, ces muab los tshuab rau lub sij hawm zaum no mas kho siab heev thiab zoo rau txoj kev ua nkauj ua nraug, txoj kev ua txij ua nkawm heev lawm ib tsoom phooj ywg.